Баршал трансалем сіздермен бірген Эндерсон и жайындестер, бүгін біз сіздермен бірге моптер аралындағы выживаниены жалғастыратын боламыз. В общем, бүрінгі бөлімде біз сіздермен бірге шалкерге бардық, шалкер ма, или, как сказать, утопленник тема, в общем, соған бардық, и және сонымен қатар, достар, жительдердің аралдарына бардық. Бүгін енді біз сіздермен бірге анау ар жақтағы разбойникке баратын боламыз, және сонымен қатар, достар, мына зомбиге баратын боламыз. Короче, достар, видео основалыз бірін, әрине, лайктарыңызды басып көтіңіздер, және біздің арнамыздар келпедіңіздер. Если, достар, сіздер уже были трансшарсер, қазір біздерде интернет жоқ, и бұл видео біздерде, достар, білмеймін, қашан шығарылатынын білетін шығарсыз, достар, осындай бір жағдай болып кетті біздерде, и лучше айтпай-ақ қояйық, аман сен, еліміз аман тыныш жүрсін, достар, и... В общем, солай, енді білмеймін, мен бұл видеоны қашан салатынды, если что, мен қазір, білмейсіз, сіздер мүмкін будущийден қазір қарап отқан шығарсыздар бұл видеоны, но, короче, қазіргі уақытта мен ішім пісіп жатыр, и мен вообще білмеймін, не істейтін болатынды, и, в общем, қазір просто біз Майнкрафт ойнап отырмыз, иә. Майнкрафт болып отыр, короче. Так, мынаны енді өз шитіме алмаймыз, себебі қазір мына жақта бізде, аха, мына разбойниктер жүр ғой, ё-моё, мәссаған деп. В общем, алып тастайық, и және сонымен қатар енді содан енді менде, достар, мына жерде интернет жоқ. Менде интернет жоқ, и содан менде скинім жоқ, достар. Иә, оның барлығы соның себебі. И, короче, достар, ойбай, интернет жоқ болса, енді Стив болып жүреміз, не істейміз енді, иә. Так, мынаны алып бару керек енді. Так, ат жүр. Так, мынаны лақ жүру керек мынаны. Опа. Опа. Мынаны құлап қалды. Так, мынаны маған ата береді қайта-қайта. Айбай! Мәсан. Так, давай тамақ шолайық құрсын, бізде уже хп азайыпты. Так, и және кеттік, мынаған барайықшы құрсын. Мынаған қоймады маған бар ғой, ата беріп. Мәссаған. Ата бер ма, тіпті бер. Так, мына жақта, кстати, достар, біздерде тағы да бір ачивка бар. Яғни мына жақта бір какой-то... иә, мынау чувак жүр ғой, короче. Оха, аха, мына чувакты өлтіріп тастау керек енді біздерге. Мынаны өлтірсек жақсы болар еді негізі, по идее. Так, тағы да екеу жүр мына жақтан. Ё-ма, екеу жүр прямо. Окей, маған походу мына жақтарда бір тығылатын жер табу керек. Айбай. Қайда скелет? Құлап қалды ма? Блин, мына скелеттер надоел уже бар ғой. Қайта айттым, мына жақтан шыға береді, ема бір нерва тиіп бір тіпті бір. Аха, оо, спавнер. Давай спавнерді алып тастайық құрсын, себебі мыналарың қоймады бір тіпті бір. Так, давай тамақ шолайын. Мыналарың мына жақта жүр. Так, ойбай, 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 ойбай. Жүр ғой енді. Ойбай. Өлтіріп тастайды мыналарын құрсын бізді. Мыналарға бір лук керек, иә. Бір садақ па, бірдеме керек. Ладно, ладно, давайте потом барайықшы шоларға. Мына жақта мүмкін садақ бар шығар, біз разбойник жақтарға бара тұрмыз ғой енді. Ал енді мына жақта бізде разбойник атып жатыр енді, сразу байқап жүрейік. И давайте кеттік, ал мен сені қазір кіріп батырым. Опана, білдім сол. Мына жақта біздерде не болатын? Олардың заттары болатын. И мына жақта бізде бір қойты звуктар шығып жатыр екен, достар. Давайте жоғарыны көтерілейік. Так, жоғарында біз мына жақта осындай скелеттің басы күтіп тұр екен, достар. И мынаны сразу сындырып тастайық құрсын. Ойбай, кеттік, сындырайық. Опа, біреу жүр ғой мына жақта. Мә, опа. Құлатып жіберсін. И және бізде мында, ойбай, не деген заттар бар екен, достар. Бізде мына жақтарда 6 опыта пузыря, и және сонымен қатар бір алмас, и сонымен қатар капец, не деген, достар, бұл біздерде топор. И және күшті бізде мында назеритовый, ойбай, флаг бар еще, прикинь. Все, достар, бізге смело енді, что мына жақта рейд жасап жатыр, бірақ не істейміз біз рейд жасап, иә, это пайда жоқ, пайда рейд жасаған. И төменде бірден бар екен, иә, бірден бар сияқты, да, шынымен. Так, ат. Все, мәссаған. Минус бір. Уже сразу екі достижение алып алдым. Үш достижение дегенім. И және бізде мына жақтарда, так, біреу бар сияқты, походу. Давай тамақ шолайыншы құрсын, а то что-то мыналарың опасен деймін бар ғой. Так, кеттік. Аха. Ойбай, құрсын. Ойбай. Ойбай, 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 ату керек, ату керек. Так. Ай. Айбай. Өлді, өлді, өлді. Өлді персонаж, өлді персонаж, өлді персонаж. Айбай, айбай. Кеттік, ладно, қайтып, ары қарай қайтып барайық аналарға. Ема, мобтар толып кетті да негізі. Жо, ана жаққа бару үшін тапасян кешіне. Пайде ма ату керек та оларға. Иә. Ема, мен шайып кеттім негізі, пайде сол жағына вообще ату керек негізі оларға. Разбойник сияқты. Аха, мен артына енді толып тұрған мобтар жатыр. Ема, дейсің, артына қалмай жатыр да. Ойбай. Ал көтейінші құрсын, мәссаған, мәссаған. Ту, блин, қайтып келді ғой, ё-май, достар, қиын болды мыналарды ұту. Так, тұра тұршы, маған бір лук керек, бір лук бар ма менде мында? Артық лук керек.
Кырсын көрсөтүп жиберейин, ара сазайын берейин мен мынарга дейсиң. Так, аны дейше мобтор да толуп тур го, ё-моё, криперлериң бар, аналарың бар, мыналарың бар, ё-моё, толуп кетти прям. Блин, мен мостиңи жартып жатам мынарын, ешак. Ема, канчама кырылып атыр, ана ята мобтор толуп кетти, бана болма мобтор, азыр толуп атыр. Капец, солай дейдар. Ешак, көрсөтөм саган азыр. Той, ма, халай, ма, ну. Ну, прям, жалмауыз кемпермен қосылып алып, ма, нервы дейді бір. Капец, лан, түр көрсетем сендерге қазір. Білем, мен қайта-қайта бара беремін мен анарға. Қоймаймын мен. Қоймаймыз. Затырат кетші бар сен. Айбай! Все, болды, хп-м жинау олайын. Жинақтыр олай хп-мізді. Білем, тамақта жоқ қой, ё-майо. Қоймайды ойынды мағарын. Так, тұра тұрш. Так. Ага. Ого, о. Хо, блин, то, ё-моё. Так. Блин, хоймадо. Так, тратерш. Эль варатер, мы мен арга. Так, хотя бы мне паутина варма, мне лук же солнечный чузме. Лук скрафти типпер. Сын, лук кирикман. Да, лук с изотом отецын. Такой чисто пиро варма, инда. Пиро даже отпрысы. Ладно, яка вот со стрелами, да, сакурем, инда. Так, ну, моптер толк кетерина бездерге. Тяха почти зомбилар келмейтерді артынан. Опа, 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 кеттік. Ема, нещу жүр, наяқты нещу жүр. Айбай, айбай. Блин, достар, не укетті мұная. Кырсы қыпқым укетті. Мен просто өзім затын алайын деседевен. Блин, наларын алтты. Мені алып кетті, заманет етіп. Так, хотя бы на үміттене мен затынды мұнаяқты. Жарып саман шар енді криперлер. Баршығар дай мен луктарым қалқып қойан шар да. Блин, луким базар жоқ қалады о, но бірақта. Айбай, болды, ұтылдым мен. Капец нар, қып қиым бұрын, капец қып қиым. Блин, затынды алмайатым, қайтайды, достар. Походу, мен болдым, біткен сияқты, походу, персонажымыз. Алайын деп едік, затынтарымыз алмадық, бірақ тіпті бір. Ан, тұратырш, мен қазір азап блок алып айш, өзімен бірге. И, все, кеттік ал, дрипстонина дейтін мобтар, блоктарды алып олдым. И, және, кеттік ал, көрейік ал. Қиым болдым, ларын артыларынан бару дейтін. Блин, арбалетме ату керек негізі, по идее. Мен вообще қуып кеттім сол жағына, вообще кіріп кеттім ғой іштеріне. Ойладым ғой, алып тастаймын ғой деп. Жоқ, құрсын қайда алып демеймін, құрсын ала алмайсың мынарды. Кетші бар сен, ей. Атайын десең ғой, өлмеді ғой. Тіпті, о, луки бар екен. Қайдасыңдар, ей? Көрсем сендерге, ё-моё. Азайын берейін сендерге. Так, мәсаған. Мәсаған, емано луктар капец страшный деймір ғо. Ё-моё, бір хп-м қалдырып сетінеді қазір маған. Половина хп-м қалып көтіп рекен. Ема, қалай алып сетінеді арды енді. Ладно, снукқа бар заттарым сақып көмейші, ата апасен бар оны арын. Қайта алып қосым жәмен. Алып сетінеді ары. Ой, блин. Ё-моё, қалай отсам ба тенім арды. Так, енді үміттенем, енді отсайты жарым, достар, енді кешірім сұрайым. Қателесі батырық жаман. Так, енді қайтайты попытка расы батырық. Если что, қазір мен енді кесіп-кесіп мүмкін жасармын. Там барлын себебі, блин, ну қиын ішінің мен арды ұту. Сен қазір осыдан ұттам арды, блин, точно айтынан бар ба. То, ё-моё, мәсан, блин. Қазір көресіндер, достар, ұтамыз қазір. Деп бір сағат өткен соң айтып тұр дейсің ғой. Мәсан, все, болды, алып тастадық. Фух, ё-моё, капец, алдым ба әйтеуір мен мыналарды. Ё-моё, көп қиын болып кетті мыналарды алып тастаған бар ғой, прям таза не болып кетті. Гемер болып кетті, таза алу бар ғой мыналарды. Ладно, құрсын, алдық әйтеуір. Қайта алдық. Че там, ё-моё, не деген заттар. Мен сонда мынаяқта босқа қырылмадым ғой, короче, достар. Е-е, әйтеуір болсын. Наградалары жақсы екен енді, әйтеуір қайта жақсы, сонысы маңнады. Во, мінекі изумруд, неше слайм, бір изумрудный блок, и және нейм тег дейді. И осындай сияқты бізде шүптер бар екен. Ну ладно, ол бізге қажет емес, и бізде мына жақтарда мынау бар екен. Так, давайте осыны алып алайық ал. Все, давайте, кстати, мына заттарды алып алайық өзімен бірге. Так, опа, мынау. Опа, мынау немене зат, мынау. Так, и кеттік ал, алайық ал. Ё-моё, все, әйтер, ұттық па, капец, осы жамен қиын болып кетті мына жақта ұту, енді но тек бір арал ғой. Тағы да енді екінші аралымыз бар ғой мына жақтарда, ема соларды алып тастаймыз ғой, білмеймін ма, достар. Ал аламыз ғой біз еще сол жақтарда, білмеймін. Енді давай енді жоғары көтерілейік, енді бірдеме етіп. Давайте мына ағаштарымыз бар ғой, енді ағаштар арқылы көтерілейін. Все, әйтеуір көтерілдіп, әйтеуір бірдеме істедік, әйтеуір. Ё-моё, қып қиын болды мыналарды ұту, ё-моё, капец. Вообще прям. Ойламадым, негізі ұтамын ғой деп мынарды.
Оттың бір тіпті бір қиым болды. Так, ладно, мұна еті керкім жата версін. Тағы мұна еті бір заттар бар шығар мүмкін, да? Так, опа. Өлтірік, өлтірік. Хорош, артат. Дайте нам бәрін бұлайды қазайық. Аха, мұна еті сені, ол бана да, но сені сияқты егер қателіс бесем. И түмеге қазайық ал. Так, опа. Опа, опа. Ина мутинем на это. Опа, ты меня приветала, Баркин. Ага, был походу бездерди. А я что-то узник защит, узник а чего, узник адам дар жердем он да. Хатрат, давай отсндар, отсндар. Меня на алпте мать и сил много, за броня смог тогда на ног. Эй, синь, синими. Мау! Блин, меня ведь и с ватром много. Блин, ну, да, на тут, ё-моё, вообще прям, бро, вон мой дом прям, нести хоть сам на сыр. Так, уголь керемес, вот броня ловишь, что я какие-то хрустень, жора какой-то лик. Я на якобров, бля, якобы, блин, бр, какой-то, нам, я, вот сахой, что бр, утерлик, если бы, да. Ну, а то, блин, скелет пойдавал, блин, у меня алмай аларм, хрустен. И что, брыги, а мухаморма, сон, алгурик, я. Так, жора какой-то лик, да. Опа, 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 и және де опа, болды, алдық, и кеттік алдыстар, енді жоғарыға көтеріліп бастай берейік, и все. Енді нарды алып тұсау керек деп ойлаймын, давайте нарды алып көрейік енді, да? Кімет аттарын нардың, сол аттарын мұтқалып тұрмын бар, онар страж екен ғой, я, маленький страждар ма қалай, мұтқалым аттарын ұжы. Ұжы нарды төмеге түсіп көтті, я ұжы қатеспесем, ұжы өліп қалан болар ұжы, да? Я, ұжы өліп қалды, я. Кажись, сезон его какой-то. О, лещ! Базырот, старо, лещ! Осы, неге лещ зачарованный десенгзер, достар, в общем, ол бездерден, да, откидывание. Я не, но лещ-то иди, там, прикол рит не сахпы, а? Лещ мне урк колсам, казыр, ва, ты ошк будет, короче. Сонда, короче, прикол ва, енді. Окей, цинык-то. На это, кстати, еще без аксио делдын, если заттар вар, ну ладно, енді, потом алам, но арсиевімде заттар толп тур, казыр. И мне придется просто примерно бельмит, тюрм, халайм, на яка. Кутик ботан, все на арка, но архал кутилик путин газер. Ой, бай, ай бай, хлопал чуть калдом бар, чуть калдом бар, много, прям страшно, опасно. Все болды, кит, шкурсын, баскара лагит, еще мы, но опасно, бар, он хапка ему кутта. Прям, не кинал кутта, бар, мин, оно, ведьма ларми, шейха сам деп. Так, та джанда снужу согрехи, не безергись, ебе. Сундук азайып көтті, ну, сундукты не заттар азайып көтті, азайып, заттар толып көтті дегенім, кешірім сұрайым. Ну, заттарын барын салып көйеқ, так, не бар салып көйеді, мұна залатын агрубник бар, сұна ағаш керек енді біздерге, да, ағаш керек. Ағаш бар мәке мұнда, так, походу біз емінет ағаш жоқ сияқты. А, бар, но азғантай. Бана болады негіз байде бір ағаштар, ну, ладно, еш тұмын ағашты алып барым, и кеттік ал. Но дополнительный ағаштарын бәрін скрап етіп, өзімізге тағы бір сундук жасап қояйық. Бір сундукты былай бүйтіп салып қояйын. И және де кеттік заттарымызды салып қояйық, достар. Мына алмаз, мына, мынау бар, кстати, мына, тағы да не бар, салып қоятын. Толып тұр заттар пайда салып қоятын. Мынаны алып қоятын шығармын өзіме. Арбалетті де сол өзімнің қолымда ұстайтын шығармын. И, в общем, осыны, кстати, давай атайық. Все, и кеттік бананына мынау заттарын бәрін алып алайық, мынау да сол арбалетті мынаяққа салып қояйық, запасной ретінде тұра берсін. И болды, достар, по сути жиналып тұр негізі нормальный. И жай де кеттік келесі жаққа барайық. Келесі жақта енді біздерде зомби. Иә, зомбинің жері походу осы біздерде қызық емес сияқты, менің ойымша. Иә, осы былай қызық заттар жоқ мұнда, давай бір факел алып қояйын мұнда, себебі мобтар мынаяқта капец көп жиналады енді, что прям көп өте. Ой, бай, құлап жетіп қалдың ба? Так, біреу бар ма енді мұнда? Походу бешіне жоқ сияқты бұл зомбилардың аралында. Потому что қатты қызық емес арал етіп құсап тұр ма? Ну ладно, ешті оның ар жағындағы шал керой жатты, мүмкін бір қызықты заттар бар шығар, наверное. Себебі ана жақта что-то бізде мобтар толып тұр ананың арасында. Иә, что-то жазудан байқайсың, да, уже? Что-то, походу, достарымен это бізде ешіне жоқ сияқты. И поэтому лучше бар керейміз сияқты мына жаққа. Я барсақ просто босқа блокта уақыт кетіреміз, да, и в общем солай. Енді ең қызығы, достар, біздерде әрине нелер ғой енді, конечно же, достар, мынау арал қызық болды бізде. Ема, капец енді. Ема, мобтармен шайқасуды дейтін капец қып қиын.
Вообще, енді бізді қандай аралдар күтіп тұр? Енді бізді ана арала бару керек, скелеттік жаққа. Паук жаққа бару керек. И және соңғысында, наверное, мен ана аралда қалдырады шығармын, себебі жетіғанда жеті бізде моптер толып тұр. И более жақсы арал сияқты мен ойымша, анау яқы ема капец қиналып кететін сияқты мен аралды жүрсем. Но, ладно, енді сіздермен болған мен Эндерсон. Егер сіздерге бұл видеоны әрине лайкыңыз басып кетіңіздер, және біздің арнамызды тіркеліп кетіңіздер, еліміз аман тыныш жүрсін достар, себебі қазіргі енді түсініп тұрған шығарсыз қандай жағдай екенін. И егер де мен бұл видеоны салсам, мүмкін интернет уже жақсарған шығар и уже нормализация деген де шығар. Ну, білмеймін, ол көрерміз. Енді үміттенеміз интернет жақсаратын шығар деп. Ладно, енді сіздермен болған мен Эндерсон. Көп көп рахмет, ал сау болыңыздар. Бәу.